Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna minal muflis qalu al muflisu fina man la dirham lahu wala mata' faqala innal muflisa min ummati man ya'ti yaumal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakah wa ya'ti wa qad syatama hadza wa qadhafa hadza wa akala mala hadza wa safaka dama hadza wa daraba hadza fayu'ta hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdama alaihi ukhidha min khatayahum faturihat alaihi summa turiha fin nar. Rawahu Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jadi ujar Nabi kita, tahukah kalian siapakah orang yang muflis itu? Muflis maksudnya, tahukah kalian siapa orang yang bangkrut itu? Sahabat menjawab, orang yang muflis atau orang yang bangkrut di antara kami ialah seseorang yang tidak memiliki dirham, yakni uang, dan juga tidak memiliki harta. Lalu Nabi SAW bersabda, sebenarnya orang yang muflis atau orang yang bangkrut daripada kalangan umatku ialah seseorang yang datang pada hari kiamat dengan membawa pahala salat, pahala puasa, dan pahala zakat. Tetapi dahulunya sewaktu di dunia dia pernah menghina si fulan, menuduh atau menfitnah si fulan. Kemudian dia pernah memakan harta si fulan, menumpahkan darah si fulan, dan pernah memukul si fulan. Maka akan diberikan segala pahalanya kepada orang yang teraniaya itu. Sehingga apabila telah habis pahalanya, sedangkan beban dosa penganiayaannya atau dosa kezalimannya belum lagi selesai, belum dapat dibayar semua, maka akan diambil daripada kesalahan orang yang teraniaya itu, lalu dibebankan kepadanya, dan kemudian akan dilemparkan ke dalam api neraka. Jadi dosa-dosa kita terhadap makhluk di akhirat kaina kita membayar lawan pahala. Karena orang-orang yang ada di akhirat sana kada perlu lagi dengan bayaran kita berupa uang atau kita tebus dengan harta benda, kita tebus dengan perhiasan seperti emas, perak, intan atau berlian. Seapa kita berisi pahala, dengan pahala itu yang ada pada kita itu dialihkan kepada orang-orang yang kita zalimi. Apabila dengan pahala itu belum lunas jua,
pahala 10 nang dibayar 20. 10 pahala sudah habis, lalu kita kada bisi pahala lagi. Maka sebagai gantinya, dosa orang yang kita pernah aniaya, dosa orang yang pernah kita zalimi, dosa orang yang hak mereka pernah kita ambil, dosa mereka dialihkan kepada kita. Pahala sudah habis, maka ditambahkan dengan dosa-dosa orang yang pernah kita zalimi, sehingga beban dosa mereka pindah ke kita, beban siksa mereka kurang karena disandang oleh kita, pahala mereka bertambah. Adapun orang yang menzalimi sudah pahalanya habis, belum lunas jua, bertahur, lalu dosa orang yang dizalimi dialih ke inya, dan dialah orang yang akan disiksa ke dalam neraka sekadar mana dosa nang disandangnya daripada milik orang yang dia zalimi. Kita hendaklah berwaspada dengan apa saja amalan yang menyebabkan dosa. Kita juga hendaklah banyak-banyak meminta ampun kepada Allah Ta'ala dan meminta maaf kepada orang yang teraniaya hasil daripada perbuatan ataupun perkataan kita. Sewajarnya perlu meminta halal daripadanya ketika kita masih hidup. Rahat hidup, kita di samping banyak-banyak minta ampun kepada Allah, juga banyak-banyak minta maaf kepada makhluk, khususnya orang-orang nang rancak terdapat lawan kita. Apakah itu orang nang di rumah kita ataupun orang nang segawian lawan kita. Karena disadari atau kada, disengaja ataupun kada, katur betis mana ya? Sedang Allah, ulun maaf udah pangatur betis wahine. Nah, karena disengaja atau kada, disadari ataupun kada, kita ini pasti ada pernah mengatakan suatu perkataan atau memperbuat suatu perbuatan yang menyebabkan dosa kepada orang lain. Jadi sewajarnya perlu meminta halal daripadanya ketika kita masih hidup. Walaupun kita terpaksa merendahkan diri, biarlah hina sejenak, kita banyak-banyak minta ampun lawan orang yang kita pernah salah kepada mereka, meskipun secara zahir kita ini hina kelihatannya. Tapi kalau dosa kita sudah lepas, kita akan berbahagia selamanya dan akan sejahtera di akhirat kelak, tanpa ada sedikit pun dosa orang yang kita tanggung sehingga kita dimasukkan ke dalam neraka. Maraha imbah kita minta ampun dengan orang yang kita pernah salah kepada mereka, dosa kita lepas kalau dah. Imbah kita minta ampun, lalu orang tu tadi kasana kamari bekuya kita, beagak bahwa si anu itu sudah minta ampun lawan aku, si anu itu betalimpuh minta maaf kepada aku, menggerung tangis inya minta ampun lawan aku. Dengan bangga inya setelah orang minta ampun, si orang nang minta ampun tadi inya hina dengan cara inya berbangga kepada orang lain bahwa si fulan telah minta ampun kepadaku. Apakah dengan betalimpuh atau menggerung menangis, maka sisanya dosanya itu inya aja lagi. Nang minta ampun ini sudah beres urusannya, maka dia tidak memiliki dosa kepada orang tersebut.
Walaupun kita terpaksa merendahkan diri dan terpaksa menyusun 10 jari untuk meminta maaf daripadanya, bersalaman atau dengan cara minta ampun, aku ada tasalah lawan pian seumpama, biarlah kita dipandang rendah atau hina di dunia ini kada apa-apa. Hina di dunia kada karasaan juga habisai waktu hina dunianya. Sepanjang-panjang umur dunia, tapi umur kita jauh lebih pendek dari umur dunia. Jikalau kita bersalah lawan orang lain, kita minta maaf, adakah 10 tahun lagi imbah tu atau 20 tahun kita mati? Sehitungan itu aja kita dianggap hina. Asalkan kita terlepas daripada bebanan dosa pada hari kiamat dan sengsaranya siksa di hari kiamat nanti. Ada kalanya manusia itu inya kada bersalah lawan orang, tapi orang ada salah lawan inya. Ketika inya memaafi orang lain dengan syarat macam-macam, lalu ditunaikan orang lain syaratnya itu, selamat dosa orang tersebut kepadanya. Yang rugi ini ia salah lawan orang, ia kada merasa salah pulang. Lawan orang rancak salah tapi kada pernah merasa bersalah dan merasa kada perlu minta maaf minta ampun dengan orang lain. Sadang pulang embah seorang menzolimi orang lain, merasa zolim kada, merasa bersalah kada, kehendak tu orang nang katuju minta ampun lawan seorang, hanyar maka seorang maampuni, maka ini berlipat ganda dosanya. Kalau lawan Tuhan hingga kita kodok kewajiban taubat dengan taubat nasuha, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa kita. Kalau lawan manusia makin banyak bergaul, biasanya kada karasaan do banyak juga luputnya. Makin banyak bapander, maksudnya nang dipander bukan urusan ilmu, urusan amal soleh, makin banyak juga luputnya. Makin banyak bergaul, biasanya makin banyak juga salah lawan orang lain. Oleh karena itu perlu kita bermuhasabah, merasa kita ini banyak salah dengan orang lain, sehingga setiap pertemuan, setiap kita ingin berpisah dari perkumpulan, kita kada tanggung beampunan satu sama lainnya, minta maaf kepada nang lainnya, baik itu dosa nang kita sengaja ataupun dosa nang kada bersengaja. Kada begaul pulang, kada tahu diurang pulang. Karena dari bergaul itu satu sisi ada nang kita hindari dosa, tapi pada sisi lain nang kita cari manfaat bergaul. Lalu dalam hal bergaul kita bisa mendapat manfaat dari semakin banyak kawan kita, lantaran kita ini pasti kawa membedakan mana manfaat yang harus ku ambil dari kebaikan yang sesuai dengan ilmu agama Islam, dan mana mudarat yang harus aku hindari dari mereka itu. Terlalu bergaul pulang wayah mana kita menghususkan diri untuk urusan ilmu, ibadah atau wirid. 24 jam umpama bemandak bergaul hingga rahat guring haja. Terlalu kada bergaul pulang limpat kolot jua, lambat jua tak ulih manfaat. Karena dari segala macam orang-orang nang jadi kawan kita bergaul, mesti ada nang bermanfaat jagar kita.
nang bertambahkah pengetahuan kita, nang jadi tukang sabari kita kah, nang jadi tukang hibur hati kita kah, supaya jangan gelisah dalam hal urusan duniawi. Tak lalu berkawan, wayah mana kita hendak menghususkan diri minta ampun lawan Allah, wayah mana kita menghususkan diri tafakur, wayah mana kita menghususkan diri mengurusi ilmu dan amal. Tak lalu kada pengawan pulang, kalau lambat tak ulih manfaat. Karena dari sekian banyak kekawanan, insya Allah asal kita bisa menimbang, bisa membijaksanai, ada aja tak ulih manfaat. Jadi ibarat bakawan itu, ambil nang kawa kita contoh dari segi perbaikan diri lahir dan batin. Sebaik-baik kawan itu nang pandirnya dan perilakunya jadi sebab kita bertambah parak lawan Allah Ta'ala. Adapun orang nang belum ada manfaat dalam perkataan perbuatannya, silahkan kita mengawani, tapi kitanya pulang nang jadi sebab inya bisa merubah perilaku nang kurang baik. Kita hendaklah bersedia menebus dosa dan kesalahan walaupun dengan merendahkan diri dengan apa yang ada. Jika berlengah-lengah memohon kemaafan sebelum tiba saat kematian, maka takutilah di mana kita terpaksa berhadapan dengan orang yang kita zalimi di Mahkamah Agung Rabbul Jalil, di Pengadilan Agung Tuhan yang Maha Besar, yaitu di padang mahsyar kelak. Ketika itu tiada seorang pun yang mau menerima harta benda sebagai tebusan dosa, karena membawa harta pun kadada kita kasana. Membawa harta kadada, orang nang membawa harta ke padang mahsyar itu jauh sekali. Ada orang nang hakun bulang ditabusi lawan harta, asal mama api segala kesalahan. Pariannya sesama di padang mahsyar ni tatamuan, hakunkah ikam mama api aku nah, karena aku beri duit 100 juta. Seorang datang ke sana kada lagi bawa duit 100 juta, nang dibawa pahala atau dosa dari segi memanfaatkan duit nang 100 juta nginto. Orang nang disogok pulang kada perlu lagi dengan duit ataupun harta, karena apa yang mereka mau hanyalah bayaran dalam bentuk pahala ibadah yang telah kita lakukan di dunia dahulu. Bersyukurlah sekiranya pahala yang ada mencukupi. Hutang 10 lawan orang membawa pahala 20, bayar 10 sisa 10, syukur ada bersisa. Jika tidak, terpaksalah kita menanggung beban dosa mereka yang akan menjerumuskan kita ke dalam lubang api neraka. Wa an Aisyata radhiyallahu anha qalat, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil mauti wa indahu qadahun fihi ma'un wa huwa yudkhilu yadahu fil qadah summa yamsahu wajhahu bil ma'i summa yaqulu Allahumma a'inni ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Rawahu Tirmizi. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang menghadapi sakaratul maut. Di sisinya ada sebuah mangkuk. Di sisi Nabi ketika beliau sakaratul maut, ada sebuah mangkuk yang berisi air.
Kemudian baginda memasukkan tangan beliau ke dalam mangkuk tersebut, lalu menyapu wajah beliau dengan air sambil berkata, Allahumma a'inni ala ghamaratil mauti wa sakaratil maut. Ya Allah, berikanlah pertolongan kepadaku untuk menghadapi kepedihan mati dan sakaratul maut. Ada tersebut dalam hadis bahwasanya sakitnya sakaratul maut itu seperti ditimpas dengan pedang sebanyak 300 kali. Nah, kadang kita tersayat silet, pedih luar biasa. Kadang tercucul api rokok, panas, pedih luar biasa. Ini kayak ditimpas lawan pedang sampai 300 kali. Tidak bisa kita bayangkan bagaimana pedihnya sakaratul maut itu, sedangkan kita masih dalam keadaan hidup. Dan orang-orang yang pernah sakaratul maut, mereka tidak bisa menceritakan kepada kita bagaimana rasa sakitnya, sedangkan mereka sudah berada di alam kubur. Jadi hadis tadi riwayat Imam Tirmizi. Coba kita bayangkan, sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sebaik-baik makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan paling dicintai olehnya, Nabi kita Muhammad paling dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala dan penghulu segala rasul, terpaksa meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala saat menghadapi sakaratul maut. Maka bagaimana dengan kita yang hanya seorang hamba yang lemah dan banyak membuat dosa dan kesalahan, baik dosa dan kesalahan itu kepada Allah dan kepada manusia. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja ketika sakaratul maut, beliau memohon pertolongan kepada Allah dari kepedihan sakaratul maut itu. Sedangkan beliau sekalipun sedetik pun, sedikit pun tidak pernah berbuat dosa kepada Allah, dan beliau tidak pernah berbuat dosa kepada seorang makhluk jua pun. Beliau seorang yang maksum, jangankan menggawi dosa, bakal hendak menggawi dosa aja kada pernah. Apalagi kita nang maksum kada, mahfuz kada, dosa banyak ia kepada Allah, ia kepada sekalian makhluk. Maka betapa pedihnya keadaan sakaratul maut yang dirasakan oleh orang yang dia itu bukan seorang rasul yang maksum. Kira mendengar kalau leh kayak jelas saja, kalau sekira nahap bisa saja diulangi di rekamannya. Kalau pang nang duduknya pinata jauh pada salon, pada corong, loko gagawayan mendengar. Nah, jadi bisa aja kayaknya didarasi di rekamannya. Kalau ada sedikit luka di badan, sudah terlalu sakit kita menanggungnya. Sedikit ada luka di badan, sebadanan, seawakan, maarit. Contoh sederhana, gigi sakit, penang sakit tuh gigi, padahal cuma bila sudah gigi sakit bisa ke kepala, habis itu pulang bisa panas awak, tangan aja rasa kulir bergerak, batis asa kulir berjalan. Kenapa?
ma'arit sakit nang ada di gigi. Semacam sakit, seawakan sakit, apalagi sakaratul maut. Yang mana sakaratul maut ini roh kita dipisahkan pada badan. Jadi nang bangaran sakit itu dirasani oleh seluruh badan. Titik sakitnya itu dari hujung betis sampai hujung rambut, atau sebaliknya dari hujung rambut sampai hujung betis. Terkadang satu bagian tubuh kita sakit muntung nang keaduhan, padahal muntung kita kada sakit. Kadang bagian atas awak kita nang sakit takabetis, tangan kakalipik, padahal nang sakit bukan tangan, bukan betis. Apalagi sakaratul maut, tidak ada bagian tubuh yang tidak menjadi sumber pesakitan, dari hujung rambut sampai hujung batis. Nah, oleh sebab itu marilah kita membuat bekalan, beulah sangu yang banyak dan persiapan yang lengkap untuk menghadapi sakaratul maut yang menyakitkan itu. Kita hendaklah senantiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar kita dikurniakan husnul khatimah, yaitu mati dalam keadaan beriman dan dapat menuturkan kalimat la ilaha illallah di akhir hayat. Ikhtiarnya menggawi suruh Allah, menjauhi larangan Allah siang dan malam. Orang nang berharap supaya husnul khatimah kada berhenti di sebatas doa itu saja, tanpa ada tindakan atau usaha untuk memperoleh husnul khatimah. Orang yang berkehendak husnul khatimah, dia senantiasa bertakwa dalam keadaan apapun, baik beisukan, bekamarianan, baik siang ataupun malam. Rahat sihat bertakwa, rahat garing bertakwa, rahat sugih bertakwa, rahat miskin, rahat fakir bertakwa juga. Kemudian rahat mulia bertakwa, rahat dapat kehinaan bertakwa juga. Rahat lapang dari musibah inya bertakwa, rahat dapat musibah tatap inya jadi orang nang bertakwa. Di tengah orang banyak inya bertakwa, rahat menyuranganan pun inya bertakwa juga. Sampai mati, maka itu mahar yang sangat komplit sudah ketakwaan yang dilakukan rahat hidup sampai sakaratul maut. Itu ikhtiar yang sangat komplit untuk meraih apa yang dikehendaki daripada husnul khatimah itu, meliputi takwa dalam keadaan apapun, menggawi suruh Allah, menjauhi larangan Allah, bertaubat dari segala dosa, baik dosa kepada Allah ataupun dosa kepada makhluk. Dan lagi keadaan kita sakaratul maut, keadaan kita itu mati, biasanya bagi ringan kayapa katujuan kita matan wahini banyak apa nang kita katujui. Itu termasuk bagian ikhtiar jua yang apabila kita rutin mengatujuinya, rutin melaksanakannya, itu diantara penyebab kayak itulah gambaran kita sakaratul maut kaina. Asalkan istiqomah, pariannya orang tuh bakal hendak mati dalam keadaan sembahyang, maka ikhtiarnya dia hendaknya menjadi orang yang penyembahyang, baik nang wajib ataupun nang sunat. Sulit kita mencapai keadaan mati dalam keadaan sembahyang, sedangkan kita mulai sehat, mulai wagas, mulai anum,
nang mendarah daging pada kita bukan gawian daripada sholat itu. Ada nang hendak mati husnul khatimah, tempatnya baik, keadaannya baik, seperti umpama tempatnya di masjid atau di musholla, maka ikhtiarinya rancak-rancak mengerjakan ibadah di masjid atau di musholla. Si anu tujar mati rahat apa? Rahat sembahyang jar. Bayar dicek orangnya sesuai orang itu dasar hobi jua sembahyang. Jadi habis ikhtiar sudah toh. Sempurna ikhtiarnya. Si anu tuh mati dalam keadaan apa? Bisa hendak membaca Quran atau rahat membaca Quran atau imbah membaca Quran. Mati orang tuh tadi. Baya diperiksa riwayat hidupnya dasar mulai bebehari jua kada pisah Al-Quran. Ada orang nang mati di majelis ilmu misalnya, baya dicek orangnya di mana ada pengajian ilmu kada suah kada datang misal. Si anu tuh mati di mana jar? Mati di paunjunan. Baya dipariksa, oh itu dasar mendarah daging pang maunjun. Kada lagi seminggu sekali, saban hari maunjun, istiqomah maunjun saban hari, ya sampai habis umur iya di paunjunan juga. Ini misal aja bang lah. Ya kau orang tuh nah seminggu sekali maunjun. 7 hari kan sehari maunjun 6 hari banyak nang membekas di gawian inya tuh Qur'annya kah, salawat atau zikrullahnya, sholat atau puasanya ada aja tuh tak kurang dari 6 hari itu nang mati rahat napakah inya. Ini tengah malam maunjun, beisukan maunjun, istiqomah maunjun hari-hari, sanayan Selasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, sampuk pulang Senin, Selasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Jadi lalampahannya iya hadangi malaikat maut di paunjunan butingnya. Orang tujar di mana mati? Seumpama matinya di majlis ilmu, seumpama matinya di masjid, seumpama matinya di musalla atau matinya rahat berzikir. Itu sesuai bakat atau kebiasaan nang istiqomah dia kerjakan saban hari baik siang ataupun malamnya. Karena setiap apa nang kita hajatkan kepada Allah itu dituntut ikhtiar, ya kah, tuntut ikhtiar. Kalau kita hendak masuk surga kita kada mau menggawi suruh Allah, itu ngarannya mahayal. Hendak terhindar daripada siksa, kada minta ampun, kada bertaubat dari dosa, mahayal jua itu. Orang yang ingin matinya itu bisa mengingat Allah jikalau mulutnya tidak mampu berkata tapi hatinya bisa mengingat Allah Ta'ala, maka hendaklah dia membanyakkan sehingga jadi kebiasaan akan zikir hati. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Berlindunglah dengan Allah daripada mati dalam keadaan su'ul khatimah atau mati dalam keadaan berlumuran dengan dosa dan kesalahan. Apalagi usia sudah tua, ada nang 50 umur, ada nang 60. Mencapai target sugih wallahu a'lam. Menyasah dunia umur saitu bisa kada tercapai lagi target dunianya. Umur 60 sudah besasah dunia, hendak sugih bisa dikalahkan oleh umur sudah.
Jadi umur nang sudah 60-an ibarat ada kebiasaan mencari nafkah, ya tetap jalan, cuma sekedar meniatkan ibadah dari nafkah nang dicari tanpa mengejar yang kada pasti sampai-sampai tertinggal kewajiban-kewajiban yang Allah perintahkan. Usia sudah 50-60 tuh nang diharapkan sehat saja lagi. Sugih itu awam sudah, artinya menyasah bahimat, tenaganya kada kaya rahat anum jua, tangan batis, otak bapikir kada kaya orang nang masih anum jua. Jadi mun sudah umur 50-60 sehat kawaba ibadah, ibarat mencari nafkah tuh hinggan kakak itu haja kada mengorbankan na urusan akhirat. Amun sudah umur 60 menggas-gas pulang siang malam berusaha mencapai target duniawi, belum apaan umur sampai. Jadi kalau sudah usia sampai pada masa senja nang dibanyakan itu napa, nang diikhtiari sehat dan membanyakan baikhtiar batahur akan kewajiban-kewajiban terdahulu nang banyak ditinggalakan seperti mengkodok sembahyang ataupun mengkodok puasa, dan mandaras Al-Quran nang sudah lawas seorang kada tabaca. Kalau wayah inilah tablik akbar anjak sudah orang, ya kalau ada akan tablik akbar, haul akbar, apalagi maulid akbar, sholawatan akbar, banyak sudah. Kalau nang belum ada lagi belajar Al-Quran dengan bertajwid akbar, secara akbar belum ada lagi. Kalau orang MTQ itu kan orang sudah bebekat gitu, sudah bakabisaan nang secara akbar ini nah belajar membaca Al-Quran dengan bagus belum ada. Ya memang kalau diingat-ingat bahari itu arwah Ustadz siapa ya orang Kaltim tuh guru, Ustadz Tamrin kangaran Sidin ada. Zaman dulu itu nang bila Sidin datang ke suatu kampung beberapa malam di suatu masjid, Sidin macam melajari orang mengenal huruf, membaca perkata daripada ayat-ayat Allah sampai bisa, sampai bertajwid. Itu pernah dulu di Masjid Agung nih pernah, tapi ulun masih SD kelas 3 atau kelas 4 waktu itu. Ustadz Tamrin ya orang Kaltim tuh di Gerogot kah Sidin Kuaro kah ada anyak juga guru ay ulun. Kada biasa belum ada, kada usah nang belajar baca Quran secara tajwid akbar ujungnya tadarusan akbar. Rasanya mun di wadah kita ini belum suwahyu terdengar nang ada tadarusan bulan Ramadan aja tugin kada sakampungan, kada orang 10 orang 20 ya kah. Karena kekanakan kita wahini jangan sampai kada kana mengaji, jangan sampai mamayu nang tuha-tuha kita sudah bahari kada tapi ada orang melajari mengaji. Paribasa tu 3 pal kahulu 3 pal kahilir kada tapi ada orang nang mengajar mengaji. Wah ini guru mengajinya banyak, sekolah mengajinya banyak juga, tinggal peminatnya aja lagi nang kaya mapa. Nah kemudian lagi jam 10:05. Ya ini saja yang dapat ulun sampaikan, walaupun hujan juga, karena biasanya pada jam 10 kita selesai. Meskipun hujan ulun tetap
menuntungakan ini juga. Sisanya hari hujan kita asing-asing benaung menghadang-hadang taduh. Ulun banyak-banyak minta halal, minta ampun atas segala kekurangan, kesalahan ataupun kekhilafan, baik perkataan, perbuatan sengaja atau tidak disengaja. Mudah-mudahan yang dibaca akan malam ini bermanfaat cagar kita seberataan, baik secara zahir ataupun secara batin. Mudah-mudahan kita dan ahli keluarga kita, zuriat-zuriat kita dijadikan Allah orang-orang nang ahli kebaikan, ahli ketaatan, taat zahir, taat batin, sampai akhir hayat mendapat husnul khatimah. Ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.